Memang nga sering hupandang on. Partambunan pe sabadia. Nga i dibuat, dipaboto au. Nian adong hubuat Tanah Tinggi, na. Memang tinggi do. Tanah Tinggi na i do naeng on, aku memang. On dope hea on son, sering hulewati on. Jadi laho ma nangkin ro ma patamba nangkin tu satu Medan. Ro ma, jadi na pirang i. Hati-hati, Bang, banjir i, na. Dia masa boi banjir i son, aku. Telematika na rupani. Dikurang mau nanti. Antisipasi lah, jangan sempat banjir. Berarti awak bocor sedikit kan. Alana molo dalam setiap kehidupan molo adong na bocor, sudah bahaya ini. Bocor rahasia. Bocor pengeluaran. Bocor uang masuk. Pokoknya yang namanya bocor harus ditutupi. Au pe naung bocor do memang au tuson. Iya, saya. Kita kan dulu satu SMA. Oh iya. Wah, udah nanti kita cerita, udah naik dulu lah, ingat tuh, kan. Naik mah tuh, tu pesawat tuh. Nyoba budion pilot. Molo pilot kan istilahnya supir dua na, kopilot. Naik ma tukang, terbang pesawat on. Molo pesawat kan molo naik 3.000 kaki tu ginjang, naik jadi sel putih. Pelat terbang na pola i patulu di nyopi, nga boi be mangkata-katai ni on na kopilot on. Ro ma Pak Budi on tu bangku ni, Pak Irwan on dongan na SMA nangkaningan i. Mangkatai ma lagi. Ih, ganteng kali ya Pak Budi, dia jadi pilot. Udah berapa lama Pak Budi jadi pilot itu? Ya udah lama lah. Udah 20 tahun lebih, gitu. Berarti sudah banyak pengalaman lah ya, nah, Pak Irwan, oh. Ya sudah lah ini. Sambil mardalan pesawat on. Kalau begitu, kalau sudah banyak pengalaman Pak Budi, atrekan dulu pesawat ini, nah. Begitu be atrekan pesawat kan. Beh, sial do jo i ban on, Pak Budi on. Ro Pak Budi on. Jadi Pak Irwan apa kerjanya? Oh, saya pendeta, nah. Udah lama pendeta? Ya sudah lah. Sama, waktu kita bisa, Bapak jadi pilot, saya jadi pendeta. Tapi sudah banyak pengalamannya ya. Ya sudah, Pak, ingat toh kan. Ro ma Pak Budi on. Kalau begitu, bilang dulu kami ale amanami, ale Sapudi parjolo, ina. Sana main lain parjolo. Baru tu mentok kan ini dua bote. Lah bagi kare sope dan botolnya. Nah, kuboto isi ma boto, kuliah 1 juta. Molo diboto Sapudi parjolo. Serius? Serius? Ya, selamat datang buat Pak Tamba and Company dan juga laengku, abangku sude tutur riba. Au Malvinas, margaku Sibagariang, margaku Malvinas Lawak Batak, au. Di molo di Lawak. Kemudian saya sudah juga aktor film, Ngeri-Ngeri Sedap. Itu kan? Iya, Ngeri-Ngeri Sedap. Ah, pajual miso masih au. Memang olah si tanah Cina dia memang. Jadi nangkaningan bila terlambat, bere hamu sepatu on. Laho tu lokasi ni Pak Tamba. Kebetulan Pak Tamba on memang saya sudah ke perbukitan on. Molo sian Sibeko on. Di mana maksudnya? Pos tu rohangku anggiat masih tambah-tambah pasu-pasu tu Pak Tamba. Gora pe Tamba. Oh, iya sih. Karena minus. Jadi ya, lo main lomba cipta lagu Batak na tahun 2010 lalu di Jakarta. Tingkat anak-anak, remaja, dewasa, bapak-bapak, dan juga opung-opung. Yang penting dalam mencipta lagu itu ada kata bulan. Untuk tingkat anak-anak berjudul Ambilkan Aku Bulan. Untuk remaja berjudul Aku Sudah Datang Bulan. Untuk dewasa berjudul Aku Terlambat Bulan. Untuk bapak-bapak berjudul Ayo ke Padang Bulan. Untuk opung-opung berjudul Panggilkan Aku Ambulan. Neneng mate nama kan? Iya. Ini sebagai perkenalan masalah senior. Jadi, asi roha ni Tuhan, memang marende au jago au angka na poso kan. Bulan 4 on, tanggal 16 pas mau 60 taon, sonari usia. Puji Tuhan, songon on dope nian, nggo main one by one, naik tu dia. Naik coba hamu, bah, masih pilih hamu tu, bah. Alai ndang alani hagogoon, ndang alani harga mangan dia segala macam, na utama sude pergaulan. Memang nga sering hupandang on, Pantambunan pe, sapadia, nga ibuat, ipaboto au. Nian adong, hubuat Tanah Tinggi, na. Memang tinggi do. Tanah Tinggi na i do naeng on, rohangku memang. On dope huharohon son, sering hulewati on. Jadi lama nangkin ro ma patamba nangkin tu satu Medan. Ro ma, jadi na pirang i. Hati-hati, Bang, banjir i, nah. Dua puasa boi banjir i son, rohangku. Telematika rupani. Dikurang mau nanti. Antisipasi lah, jangan sempat banjir. Berarti awak bocor sedikit kan. Alana molo dalam setiap kehidupan molo adong na bocor, sudah bahaya ini. Bocor rahasia, bocor pengeluaran, bocor uang masuk. Pokoknya yang namanya bocor harus ditutupi. Au pe naung bocor do memang au tuson. Alana boha, bocor adong ma pinasa ni Debata, ninna ma, digora tuson. Memang secara positifna adong do memang labana. Di hubereng ma di pinataan ni gedung on. Molo hea hamu laho tu Pinang sian Punggur, imbang ma kapal i, baruna songon do kapal. Bagian. Soal masalah kecepatanna rap tusi. Alai songon i ma na pilotna i kan. Kebetulan na markibot on baru marsitandaan do hami memang. Alai nga leleng, nga lima. Masuk. Songon na i ma, kuning-kuning kuman. Berarti Golkar do ho ate. Saya juga Golkar, na merapat dia, jangan lupa ya. Di musim rian. Karena kampanye dah. Alana sambil anggo goarna menyelam sambil minum air. Molo songon dongan menyelam sambil mogat ini. Jadi, las rohangku boi bergabung dohot angka abangku, laengku, tulangku, bapak udangku, dongan tubungku molo pe, au margangku Sibagariang, molo adong dongan tubungku dison, Simanungkalit, Situmeang, Hutauruk, Marbun, Marbun, Tolu, Lumban Gaol, Lumban Batu, Banjarnahor. Bah, horas, apara? Horas. Jadi molo badan nami Sihotang, ala naung hata Batak mandok badan ni hahana do anggina inna. Bah, nian Lumban Gaol marpadan tu Sihotang. Alai, ala na hami ma dongan tubu Lumban Gaol, bah, dohot ma hami marpadan. Asa marsyukur-syukur rupani kan. Berbicara tentang lawak, anggo lawak on tidak relatif. Nga hea marlawak au, na manonton au pitu halak. Ndang adong na mangkel. Bahkan emosi. Jadi sebetulnya lawak itu dominan dengan massa. Molo marende, so pe tau penonton, bahkan iba sendiri do marende sendiri kan, tidak masalah. Tapi namanya kalau lawak itu memang harus banyak pemirsa. Alani do au setiap molo malawak au, molo pesta rakyat, magodang minimal tontonan manang 5.500 tu ginjang massa. Selalu molo au bereng hamu kan pake wig, pake rok, pake BH, pas ma hera lonte. Jadi sampe sadari on, 30 taon ma berkiprah jadi pelawak, bahkan lebih. BH-ku, kukira manang tuari 47 biji. Hape BH ni panitia sia biji. Adong ma na coklat on, adong ma na birong, adong ma on ABG, adong ma on hera janda na baru marianakhon. Hubaen do sude on. Na penting, hutuhor roti arga 1.000 i, hupamasuk, huisi duat ni asa songon na karas. Karas songon i ma rupani. Jadi, pelawak itu adalah orang pintar. Artinya rupani Tidak pernah pelawat orang bodoh. Alana sumber lawak itu adalah na binege do sasude diolah. Cuman pelawak itu murah tersinggung. Kenapa? Idolengku, idolengku. Karena pelawak itu selalu membawakan bagaimana orang tertawa. Tiba-tiba datanglah orang membuat dia untuk sedih. Terbalik kan? Jadi maksudnya songon amang inang, amang inang, songon inang, inang, songon. Baru, merapat, merapat, merapat. Marilah kita tertawa. Sada, dua, tolu. Baik, dari kita. Ona ulaon tartok, ona wano. Na so pas do honormu, wano. Na so jadi. Samarlaen ma jo ahu, annon, pinjam ma jo annon, isi nangkiningan i. Layan ma annon sada. Isi nangkiningan i son, pokokna i son lima dua i. Asal lupa tipu nami. Santabi lae, na i son, na siamun, nang na dia lae. Alana na tipu hamu sangkami. Maksudhu asa relevan, kondusif, sensitif, relatif, ada unang manitip. Kuaci, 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 kuaci. Kuaci. Songon na nyanyi tong ini, na nyanyi nama ita. Hah? Oke, satu lagu dulu. Lagu pop lah dulu ya. Coba, coba dulu lagu, lagu Aku Mau. Once, once. Tepuk tangan kita, saudara. Nang songon on, nang ringgas roha ni tu so tabunan, nang songon on torus. Jadi, ro tu son nangkaning diajak Pak Tambunan, kebetulan Pak Tambunan on. Male tu jaja, di Sarugo dope. Molo adong ter-TV tau di Jakarta mangido tu son do mangalualu. Pak Tambunan, apa sih? Kirim dong 3B. Terkirim oto. Ada mau kirim 2B, anu, babi do, ina do. 2B itu ginjang gotong. Kosong rampos, jauh ke studio. Saya bolak, oh, lah. Jadi, sogot na mulak, memang tu siapa kan? Semoga cuaca baik, berkati Tuhan. Au pe, patamahon do hamu dison, na tinggal di Kota Batam on, tarlumobi na adong boi hubereng dison. Semoga banyak dapat rezeki, na marsahit boi baen malum, na masihol lepas kerinduannya. Ya, orang perlu nggak butuh yang baru. Coba tambahin kamu tuh sok kecil di sini. Alai anggo na husungkun nampuna heleng on ise do naeng ora. Oh, i do. Nggak apa-apa, kita pulang nanti, tenang. Utang ma jo hamu na dua jo. Di unang terganggu marende, waktu marende. Tenang ma tu hamu biar sude. Anggo, iya, kalau mekkel hamu sude ngalas waktu. Special song, nanti nyetel kamu nanti. Untuk anak kebetulan Ida, kau nanti masalah Kuala Namu. Iya, kita berbicara Kuala Namu. Oh, mati saya, Mas. Ayo, iya. Pak. Nauli. Marga apa, Pak? Sialo. Sialo, Pak. Nggak ada, Pak. Nah, orang mana tuh, Pak? Soalnya yang terkait itu, Pak. Alai mana minta dulunya itu? Iya. Jadi, anggo tu songon on, bagak, efekna agak bagak. Nah, hurang an otik, maaf ya, masalah hipokalina, kan. Molo tak, tak, kas binege, molo a, a, i, i, o, kan, kan? Ya, teori. Ya, betul. Ya, teori, berarti, oh. Nah, kalau namanya efek satu, nggak bagak. Cuman masalah sotona mulak nama, orang sotona mulak nama. Au ndang teknisi, alai huboto. Iya. Asa huboto marah kan, bos kan. Ini dia pakai teknisi. Maaf, bos, ya. Ya, kalau salah saya, ya, Pak, udah, lo mau ya, Pak, pas aja, Pak, terus. Oke. Jadi, asa ro tong kemajuan ke depan kan. Untuk efeknya, efek satu, nah, bapak dia. Cuman, bagi mau masuk kita na tolu, mau kalau mau ngeliat kurang tangkas. Imana, molo mangkatai, bagak do. Alai molo masuk vokal, baru ro nai. Dalam bahasa Arab, yang artinya kan binoto dia kesalahannya. Iya, iya. Baik, lanjut ya. Tunggu. Tepuk tangan dulu. Bergabung, ya. Iya. Mungkin, makasih di umur kawan. 24. Coba, coba di umur masa dia. 59. Bagaimana tuh? Pas. Iya. Udah lama tuh pas mau 60 tahun. Iya. Ya, berusia memang. Umur kawan masa dia. 22. Ih, mentega do ya. Udah belum wanita kok. Ayo, lang tersinggung dah. Au umur 59, bulan 4 pas 60. Artinya rupani, au benar juga semua kamu na hidup kan. Cuman, ya, ndang boi hututupi, kalau memang vokal kurang, pedonok tu desa baru kan. Iya. Ndang mungkin donok ku laut tu tidak tahu. Asal dua burung tuh. Oke, coba cek, bos.